Allah, kok maknyo sepi dalam kesendiriannyo. Ah, karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat Jamal dan sifat Jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun. Kudrat dan iradat ko balago. Diambiak lah ibu apak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah. Supayo nak tantu dek awak sia nan kito nan sabananyo. Lah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sabuah batu, Pak, Bu. Pernah lu ambo baco dalam sabuah hadis, Bu. Ko tentang ulama, yo. Nan kecek Nabi, "Bismillahirrahmanirrahim. Sayati zamanun ala ummati, yafirun nas minal ulama wal fuqaha." Yang basuo awaknyo nan kato Nabi Muhammad, akan datang masa kepada umatku nanti. Bu, a nan kecek Nabi, akan datang masa nanti yang melanda umatku. Yang pada masa itu, kata Nabi Muhammad, "Yafirun nas minal ulama wal fuqaha." Manusia lari dari ulama, lari daripado urang ahli fikih. Ko lah dikhawatirkan Nabi sisuak, Bu. Akan datang maso nanti malanda umatku, yang pado maso itu manusia ko abih lari dari ulama, abih lari daripado urang ahli fikih. Baa nan lari dari ulama ko, Bu? Ulama lalu awak mondok ka Lamparak? Tidak. Ulama datang wak mangabuik lari, ibu apak wak tingga, bukan seperti itu lari dari ulama. Baa nan lari dari ulama ko? Indak mengamalkan apa yang dikatakan ulama, tidak mengindahkan apa yang dikatakan ulama, malahan ulamanyo pabunyiangan, ulamanyo paburuan, ndaknyo danga-danga kato-kato para ulama, ibu apak. Seandai ini yang terjadi, manusia lari daripada ulama, ada tiga bencana yang Allah datangkan ka nagari awak ko. Bu, bara banyaknyo bencana nanti, Bu? Tigo. Apobilo kito lari dari ulama. Mangkonyo ulama ko tonggak estafet ibu apak yang terkokoh di antara yang empat ibu apak, ulama ko lah tonggak yang terkuatnyo. Ah, bencana yang akan datang ketika manusia lari dari ulama, indak mendengarkan nasihat ulama, indak mau berteman dengan ulama, tidak beradaptasi dengan ulama. Tiga perkara bencana yang Allah akan datangkan. Yang pertama, Allah akan utus ke negeri ko, yaitu sultanan zalima. Allah utuih ka kampuang awak. Allah berikan ka nagari awak, ibu apak, sultanan zalima, yaitunya pemimpin yang zalim. Akan tapiliah di kito, ibu apak, pemimpin yang zalim. Tanpa awak sadari, ibu apak, tapiliah dek awak pemimpin yang zalim nanti, ibu apak-apak, akibat kito lari dari ulama. Iyo, Bu? Takuik ndak mamak jo apak-apak tapiliah pemimpin yang zalim? Takuik awak, Bu? Izin, Bos. Jadi, cameh awak, kalau pemimpin yang zalim yang Allah utus ka nagari awak ko lah karam kapa awak, Bu. Iyo, Bu. Ah, mangkonyo kito jan lari dari ulama. Banyak-banyak awak duduk-duduk dengan ulama, bertanya-tanya masalah agama dengan para-para ulama lah, ibu apak. Sebab efeknyo apo? Allah utus ke negeri awak, yaitunya pemimpin yang zalim, pemimpin yang aniaya. Yang nomor duo lai bencana yang Allah datangkan. Apabila kito lari dari ulama, yarfa'ullahu anhum barakatan min kasbin, Allah angkat keberkahan usaha. Jadi, kalau kito lari dari ulama dan orang ahli fikih, Allah angkat berkah usaha. Usaha awak ndak barakaik lai. Baa contohnyo ibu-ibu, apak-apak, usaha tidak berkah? Apokoh ibu-ibu manggaleh di Pasa Ombilin ndak jua bali awak, pulapak jua bali awak, bilih abih, samba abih, pulang ibu apak kosong tenong awak, pulapak jua bali awak, ndak pulang ko padi awak dari sawah, menguning padi sawah, indak ado ko jaguang awak panen, baton ibu apak jaguang awak panen. Tapi ibu apak, berkah Allah angkat, di rumah tangga tidak ada membawa ketenangan. Ketika rumah tangga awak lah pacah balah, ibu apak, ketika rumah tangga awak ko lah galau, terjadi pertengkaran berkepanjangan, masalah ketek digadang-gadangan, nan gadang dimakin gadang-gadangan, iko pertanda ibu apak berkah usaha sudah Allah angkat. Kito marasokan masing-masing, ibu apak, kito punya rumah tangga masing-masing. Bagaimanakah rumah tangga kita? Rasio buhua di kito masing-masing yang tahu, ibu apak. Ketika ada pertengkaran berkepanjangan, ado jo salah di tangah rumah konyo, anak, istri, suami batangka berkepanjangan. Ini ibu apak bacamin awak, sauak aia mandikan diri ibu apak, takantuak elo lah banta. Apa yang terjadi? Berkah usaha sudah Allah angkat. Nah, lari dari ulama yang katigo bencananyo, mak, yakhruju minad dunya bi ghairi iman. Orang yang lari dari ulama, mati bisuak tangga imannyo. Di langkah sambuah sudah, ibu apak, gantiang putuih biang ka cabiak. Dikato nan sakato di langkah sambuah sudah, dunia tingga, akhirat di jalan, ibu apak, tingga iman awak dari dunia ko. Indak jo iman kito manamui Allah dah. Ketiko kito awak manamui Allah tanpa iman, neraka jahanam tampek awak yang paling layak, ibu-ibu, apak-apak. Ako yang sangat kito khawatirkan yang katigo ko, ah. Jan lari dari ulama, kok lari tangga iman manyalamati. Percuma ibu-ibu, apak-apak yasinan, percuma solat lima waktu, percuma bersedekah. Ketika iman tangga manyalamati ibu apak, semua amalan kito kosong, hangus terbakar keseluruhannyo. Barek masalah iman tangga mati, Bu. Yo, Bu.